E ta un honor pa awe nos por ta akinan na Kapèl di Alto Vista pa asina e ora nan pone e seyo di lokual ta monumento protegí di nos pais. Kapèl di Alto Vista ta e promé monumento den man privá ku ta risibí e seyo aki pa su protekshon komo monumento di nos pais. Pa ta eksakto, Kapèl di Alto Vista ta bira e di 38 monumento na pais Aruba ku ta wòrdu protegí. Despues di un santo sakrifisio di misa liderá pa Monseñor, nos tabatin e oportunidat pa konta un tiki di lokual ta historia di Kapèl di Alto Vista i tambe pa asentuá lokual ta importansia ku e sitio akinan, ku e kapèl aki tin pa e pueblo di Aruba i tambe pa esnan di e fe kristian. I mas ku klaro e ta un íkono tambe ku hopi di e bishitantenan ta bini akinan pa admirá i tambe pa sinti e pas i trankilidat ku ta reina akinan. P'esei nos ta sumamente gradisí na lokual ku ta bira obispado pa asina por a permití pa awe e monumento akinan di Kapèl di Alto Vista por wòrdu protegí komo monumento i pa asina e orinanan generashonnan tras di nos por haya disfrutá tambe i bin akinan pa por biba nan fe. Masha pabien, pueblo di Aruba, ku Kapèl di Alto Vista komo e promé monumento privá di nos pais ku ta wòrdu protegí.